Margus Tanil minu nimi, andmekeskuste ja turvakeskuste grupi juht. Ja räägin täna küberturvalisusest üldisemalt, et mis on maailmas trendid, kuhu see nagu valdkond liigub, kuidas pätid arenevad, kuidas nad meist eespool käivad. Ja alustuseks ma paneks teid kohe natukene tööle, ma teeksin ühe küsimustiku, et meil on valmis pandud üks Menti küsimustik, et kui te nüüd võtaksite välja oma nutiseadmed, igal ühel kindlasti on mõni selline taskus ja siin on, tahaks teie käest küsida 4 küsimust. Esiteks, kas teie ettevõttes on rakendatud mõni infoturbe raamistik, ehk siis kas te kindlasti kõik on teadlikud, mis asi on GDPR, aga nüüd kas on ka midagi muud kasutusel, siis kas te olete enda arvates kooskõlas GDPR regulatsiooniga, kas te tegelete süsteemselt oma töötajate nii-öelda küberhügieeni tõstmisega ja ütleme nii, et kas teie arvates on see iga töötaja kohustus tagada ettevõttes, et info oleks turvatud. Et mis on teie arvamus? Et seal on skaala on kolme tasemeline, et ehk siis ei, siis keskmine on nii-öelda tean, ei tea, ehk siis võib olla, pole täpselt kursis ja siis teine arvamus on jah. Et kui te siin võtaksite korra aega ja sinna et vastaksite, siis me näeks, kuidas selline keskmiselt siin saalis olev auditorium. Et vaatan, et need vastused on päris positiivsed, et kas ta nüüd tegelikkuses nii on, see on siukene, võib-olla ei ole päris nii kindel, aga see, et see viimane küsimus on peaaegu põhjas, et see on tegelikult täitsa õige. See on absoluutselt iga töötaja kohustus tagada infoturvet. On see siis ettevõtte juht või siis on seal mingi laotöötaja või kas või koristaja. Tavaliselt inimest peetakse ikka selliseks nõrgimaks lüliks, et tasub alati töötajaid koolitada. Aga päris head vastused, et tundub, et teil on päris hästi, aga siis käiks üle selle temaatika, kuidas siis küberturvet üldiselt nähakse. Et küberintsidendiks loetakse sündmust, mille raames saab kannatada kas andmete terviklikkus, andmete konfidentsiaalsus või andmete käideldavus. Terviklus on see, et kui on saadetud välja arve, et siis näiteks arve rekvisiidid ei muutu kusagil vahepeal ära. Andmete konfidentsiaalsuseks nimetatakse seda, kui on konfidentsiaalsuse riiveks nimetatakse seda, kui on mingisugused tundlikud andmed ettevõtte jaoks satuvad valedesse kätesse ja konfidentsiaalsuse või selle käideldavuse all mõeldakse, et kui infosüsteem, mis andmeid käitleb, mingil põhjusel ei tööta sellisel viisil, nagu ta peaks seda tegema, et näiteks on liiga, et näiteks mingi veebisait, mis peaks olema 24/7 töötama, on mingil põhjusel maas, et näiteks ta on saanud mingi DDoS rünnakuga pihta. Eks siis on toimunud selle käideldavuse riive. Nii, natuke räägin trendidest ja arusaamades. Eks siis üldine arusaamine on see, et küberturvalisus ei saa kunagi lõpuni tagatud või lahendatud. Et see on pidev protsess, kogu aeg midagi areneb, pätid mõtlevad uusi tehnoloogiaid välja ja see ei saa kunagi valmis. See ongi selline pidev protsess, mis on ettevõtte äritegevuse osa. Sa pead kogu aeg arvestama erinevate ohtudega. Siis
statistika kohaselt jäävad paljud küberründed avastamata pikaks ajaks, et see on paariks nädalaks avastamata jäämine on kusagil 80% juures ja seal 50% juures on umbes on väga palju, tähendab 50% rünnetest jäävad avastamata pikemaks ajaks kui 2 kuud. Ehk siis on toimunud sissetung ja ettevõtte ei saa aru, et on üldse midagi juhtunud. Ja no selle raames siis sealt kõigust varastatakse andmeid või kaevandatakse krüptoraha või mida iganes. Ja need väga paljud küberründed kasutavad teadaolevaid nõrkusi, ehk siis operatsioonisüsteemid on pätsimata, sellised nagu baasasjad on tegemata ja selle tõttu on nagu lihtne pääseda ettevõtte andmetele ligi. Et mõni nõrk siukene kohtsüsteemis, mõni arvuti, kus on veel mingisugune vana opsüsteem ja kui see nii on, siis sealt kaudu on päris suur oht, et saab pihta. Järjest rohkem tuleb IoT seadmeid võrku ja see kindlasti plahvatuslikult loob uut ründevektorit, kust kaudu võib tulla sisse ründeid. Et juba mingid need külmkapid on juba ammu internetis, aga nüüd uus vektor, millest nagu ennustatakse päris suurt kasu küberpätidel on need igasugused digitaalsed need assistandid nagu Alexa ja sellised. Siis keskmise suurusega ettevõtete jaoks on samuti see küberturvalisus muutumas tähtsaks, et enne peeti, et see on mingisuguste suurte ettevõtete pärusmaa, kellel on nagu raha sellega tegeleda, aga tegelikult selline elementaar tasandil saab teha ka väike ettevõtte enda jaoks väga palju ära. Et ei ole enam see suurte ettevõtete mänguma. Väga suur probleem on töötajate, kuidas öelda, nappus, et Telia ise ka, meil on vaja värvata mitmeid inimesi sellesse valdkonda ja see ei ole üldse mitte lihtne protsess, et inimesi on, aga nad on käputäis inimesed, pigem on selline üksteiselt üleostmine, kui et neid tuleks kuidagi hoogselt peale. Aga koolid õpetavad, et see nüüd kindlasti on see olukord paranemas, aga maailmas tervikuna hinnatakse, et ikkagi see reaalsus ja siis nende uute talentide peale kasv, et seal see vahe tegelikult pidevalt suureneb. Ja oluline on, et nende küberturvalisusega seotud riskide teadvustamine jõuaks ettevõtete igapäeva töösse. Ehk siis, et juhtkonnad oleksid teadlikud nendest ohtudest ja võtaksid seda oma igapäeva töös pidevalt arvesse. Et see on äärmiselt oluline. Kas keegi tahab siin kohal veel mõnda lisada, mõnda trendi või aru saama, et neid on palju, et kui et siin iga üks arvab omamoodi ja et mul on ühel slaidil on ka kuhused, mis on nagu ennustused aastaks 2019, et kohe me jõuame sinna ka. Et seal on päris palju nagu uut teemat veel. Kui me nüüd räägime aastast 2018, siis kui selline ajatelg on ees, et on näha, et iga kuu praktiliselt toimub mingisugune suuremahuline andmeleke. On see siis Facebook, on see siis mingisugused finantsorganisatsioonid, et kogu aeg midagi toimub, et hinnanguliselt on küberkuritegevuse mahuks. See oli aasta 2017 andmed on 450 miljardit dollarit ja küberkuritegevusest tekinud kahju
ettevõtetel on umbes 4 korda suurem, ehk siis umbes 2 triljonit dollarit on saanud ettevõtted kahju ja sinna hulka loetakse siis käibelangus, mainekahju, trahvid, igasugust sellised asjad, et see on ikkagi väga, noh, väga suur äri on see küberkuritegevus, et enam ei ole niimoodi, et küberkurjategija on, noh, tahab saada endale lihtsalt nagu paguneid või sõprade ees olla kuidagi äge kutt, et ta pigem on ikkagi motivaatoriks on teenida raha. Või siis kui on riiklikud organisatsioonid seal, ei hakka siin nimesid nimetama, millised riigid seal on tugevad tegijad, et seal on ka muud huvid, et tööstuspionaaž ja siis lihtsalt teisele riigile kahju tekitamine. Ennustused aastaks 2019, ehk siis see oli juba mainitud, et see IoT seadmeid tuli pärast juurde ja see on ikkagi väga suur vektor, mis sealt nagu terendab. Ehk siis aastal 2018 oli interneti ühendatud hinnanguliselt 8 miljardit IoT seadet ja aastaks 2020, ehk siis nagu järgmise aasta lõpuks peaks neid olema juba 20 miljardit, et see siukene plahvatuslik kasv, et seal kusagil ma olen näinud mingit numbrit, et igas sekundis oli vist, või oli see minutis on mingi miljon uut IoT seadet tuleb üle maailma võrku nii-öelda. Siis kindlasti kasvavad krüptoraha kaevandamisründed, et see on ka võib-olla selline kõige nagu, kuidas öelda, vähem kahjulikum või siuke pehmem ründevorm, et sul, et lihtsalt mida nagu tahetakse saada, on seda, et saada arvutiressurssi kasutada ja seda omaniku teadmata. Tuleb mingisugune pahalane arvutisse, paneb ja siis koormab protsessorit ja tegelikult siis teenib kellegile tulu, et kaevandab seal Bitcoini. Siis lunavara fookus kindlasti kitseneb, ehk siis hakatakse järjest rohkem tegema sellised hästi sihitud rünnakuid, et noh, mille nagu tõenäosus seda lunavara saada on suhteliselt kõrge, et valitakse välja erinevate tunnuste järgi ettevõtted, keda võiks rünnata ja siis rünnatakse. Et selline on nii-öelda kahuriga tulistamine väheneb, snaiprite osakaal kasvab. Siis sotsiaalse häkkimise kasv kindlasti on suur, et kasutatakse ära inimest kui nõrka lüli. No, osad ütlevad, et ei tohi öelda, et inimene on nõrk lüli, et inimene on kõige tähtsam lüli, et aga see inimest peaks tegelikult harima, et ta ei oleks, no, et ta ei satuks selle ohvriks ja väga palju on olemas teenuseid, kes isegi suured korporatsioonid saavad endale sellist asja lubada, et nad ostavad sisse teenuse, et noh, nii-öelda lasta enda töötajatega manipuleerida selleks, et saada teada, kui haavatavad nad on. GDPR, et eelmine aasta ta rakendus peaaegu umbes samal ajal, mai lõpus, ja veel ei ole eriti palju midagi juhtunud. Siin Google sai vist 4 miljonit trahvi, siin mingid väiksemad ettevõtted Rootsis, Prantsusmaal on saanud 10 000, 20 000, et sellised väiksed, suhteliselt väiksed summad. Aga arvestades seda, et selle maksimaalne trahv on 4 miljard, kas oli 4 miljardit või oli kaks, või siis kuni 20% kontserni siis aastakäibest, siis see võib olla siukene nagu magus teemaga küberpätidele, et okei, et kui see tuleb avalikuks, siis on sul trahv selline, et aga võib-olla me saame kuidagi teisiti kokkuleppele, et seda alles hakkab juhtuma. Siis
tohutult palju on eelnevate leketega kokku varastatud igasugust kontosid ja pangakaartide andmeid, sotsiaalmeedia kontosid, et aga tegelikult täna veel ei ole väga palju kuulda, et nendega oleks midagi üldse tehtud. Et on noh, siuksed siin ja seal tipet näpet, aga et noh, kes ei ole nüüd oma andmeid muutnud, et siis noh, need võivad saada nagu päriselt rünnakute ohvriks ja niimoodi suuremahuliselt. See oli juba mainitud, seda mitte keegi ei ütle, et see niimoodi ei oleks, et see on ennustus 2019, tõenäoliselt ennustus 2020 samamoodi, et meil on puudu inimesi, kes seda valdkonda tunnevad ja see on tõsine tegelikult probleem. Pätid vaatavad pilve suunas, sest et sinna poole liiguvad ka kõik andmed. Et see on selline loomulik äriline muutus ja noh, pilv annab täiesti uue ründevektori ja ta annab kohe nagu laia pinna, mida rünnata. Väga lihtne on alustada küberkuritegevusega. YouTube on õpetusi täis, materjali on palju, videoid, kuidas midagi teha ja just seal, kus on sellised baas asjad nagu tegemata, on see ikkagi siuke lihtne saak. Ja ma ei tea, turul tööjõu see konjunktuur muutub, ettevõtted võib-olla enam ei lähe nii hästi, siis äkki seal on nagu võimalusi uutel tegijatele, no, see mõttes nagu halvas mõttes. Et... Lingiga saab. Google kindlasti leiab. Ja, et kui selle, no, tuleb see Tor ruuter endale hankida ja siis sealt tumedas veebis on seda materjali nagu rohkem. Et... Ja ehk siis kontekstist lähtuv turvalisus muutub pärast olulisemaks, et täna veel ei ole väga palju lahendusi, neid on kõikidel tootjatel neid on, et see noh, nii-öelda nagu turvalisus sinu enda kohta, et kuidas sa noh, nii-öelda ettevõtte infosüsteemidele ligi pääsed, et see lähtub sellest ajast, kohast, kellaajast, ma ei tea, veel igasugustest faktoritest, et noh, nii-öelda, mille alusel sulle antakse ligipääs näiteks ettevõtted CRM-süsteemile. Et kui sa oled noh, kontoris või siis kui sa oled nagu samas riigis, siis on risk tõenäoliselt väike, kui keegi tahab nagu ligipääseda CRM-ile kui kaugemalt, siis võetakse mingid faktoreid arvesse, et noh, nii-öelda sellist nagu lähenemist kasv on järjest suurem. Ja mulle meeldis ka selline ennustus, et need, kes päevasel ajal töötavad näiteks jõustruktuurides kuskil või riigi jaoks on nii-öelda nagu valge mütsiga häkkerid, et need öösel võivad tegeleda mingite teiste nagu motiivide alusel, et seda ei saa ka välistada. Et noh, kuna neid spetsialiste on vähe, ja kui sa oled hea spetsialist, sa võid mängida kahe näoga mängu, et sellised ohud on olemas. Ja seda Apple'i tooteid, mida on peetud üldiselt nagu turvaliseks, et sinna hakkab tulema ka ründeid. Et seda tegelikult päris paljud ennustavad, et see staatus, mida on Apple nautinud kui suhteliselt turvalis platformi, et see enam võib-olla pikalt nii ei ole. Kas siia tab keegi midagi lisada? Midagi uut ja huvitavat. Millised on trendid, et kui telefonist näiteks andmed varastada sinna sisse? Jah, ehk siis mobiilsed seadmed, kuna nende nagu mass turul on, ütleme, aastaks 2020 ennustatakse, et on turul üldse 50 miljardit interneti ühendatud seadet ja nendest 66% on mingid mobiilsed. No, IoT on ka selles mõttes
loetakse nagu mobiilseks seadmeks, et ta on ikkagi noh, nii-öelda ise seisev, et ta ei ole siuke traditsiooniline arvuti või server või mingi selline. Ja nüüd, kuna see mass on nii suur, siis see ründevektor on nii palju lai, et see kindlasti kasvab. Et kui palju kasvab ja siis kuidas seda on raske innata, aga see mobiilne turvalisus on üldse ettevõtete jaoks kindlasti üks siuke väga oluline teema, sest et igaüks tahab pääseda oma nutiseadmega ettevõtte infole ligi ja nüüd oluline, kuidas seda teha, et see oleks nagu turvaline, et siin on olemas süsteemid, et seda saaks, et aga noh, siuke noh, nii-öelda turvalisus on alati mingi selline mõistlik kompromiss, noh, palju see maksab ja siis noh, nii-öelda, mis on see noh, nii-öelda tõenäosus, et ta seda rünnet ära hoiab, et see, noh, nagu oli veelnevalt mainitud, et need pätid on kogu aeg natuke eespool, et noh, lihtne on nagu kõik ära keelata, et ei saa mitte midagi, aga noh, siis on jälle töötajad õnnetud, et aga kasvab see. Ja kui me nüüd tuleme natuke lähemale Eestisse, et mitte ei vaata nii globaalselt, siis RIA, ehk siis Riigi infosüsteemi amet, hiljuti tuli neil välja raport küberturvalisus 2019 ja siin on siis kolme viimase aasta andmed, et kuidas on pöördumised olnud RIA poole erinevate küber või siis ütleme turva nagu intsidentidega turvaintsidest nagu lähtuvalt, et see on pöördumiste arv, mitte nende nagu intsidentide arv, et noh, nii-öelda, kus oleks päriselt nagu toimunud küberintsident, et neid intsidente on umbes veerand kuni kolmandik nendest on siis Eestis, mis on, mida on nagu RIA poole pöördutud ja siis mida on uuritud ja mida on tuvast või noh, leitud, et tegemist on küberintsidendiga. Aga noh, kindlasti see on siuke nagu jääme võib-olla tipp, et neid on ka palju sellised, kes ei salatse maha või räägi või kuidagi noh, saab nende pätidega nagu kokkuleppele, et see ei ole täpselt teada see number. Aga tõenäoliselt on ikkagi suurem kui see, mis on see RIA number. Ja siin nüüd tekst natukene väike, aga jah, põhiline on enamus, sellest on pahavara. Ja see kolmas seal on kalastamine, millest hiljem ka natukene on siin nagu mõned näited, et seal on noh, neid liike on palju, aga noh, osad on siuksed peamised. Ja mõned näited Eestis toimunud küberrünnakutest, mida ma lihtsalt noh, nii-öelda googeldamise teel leidsin, et siin ei, et ma siin ei avalda mitte midagi konfidentsiaalselt, mida võib-olla avaldada ei tohi, et see on nagu meedias läbi käinud. Ehk siis Kantar Emor oli töö seiskunud selle tõttu, et ettevõtte sai küberründega pihta, käis meidast läbi. Kui ehitusettevõtte Saint Gobain, poed olid vist kinni ja see tehase töö oli häiritud. Siis Feb, neil oli kindlasti, poed olid kinni terve nädala vahetuse ja veebipeskkond oli maas. Noh, kindlasti päris suur äriline kahju. Siis politsei sai pihta, et seal vist oli DDoS rünnak ja siis kui on vaja sealt, noh, politsei lehel on hästi palju ka teenuseid riigi kodanikele, noh, need olid siis noh, kätte saamatud. Delfi on saanud pihta ja noh, Delfi on võib-olla ka selline, kuidas öelda, siuke suhteliselt ennustatav nagu target sellistele DDoS rünnakutele, aga noh, siin võib-olla näiteks ka nagu teistpidi vaadatuna võib-olla, et kui näiteks Delfi avaldaks mingisuguse uudise, mis on nagu noh, nii-öelda maailma mastaabis väga oluline ja näiteks ta
kasutaks seda teedosse tõkestuse, ründetõkestuse nagu teenust, et siis nagu tõenäoliselt see nagu teenus rakendus, sest et siukene mitte nagu tavaline liiklus tuleb selle veebisaidi pihta igalt poolt maailmast, et ta võib arvata, et on tegemist on nagu ründega, aga no siis on see tuleb nagu käsitsi eemaldada, kui on teada selle noh nii-öelda selle võrgu liikluse põhjus. Siis siuksed väiksemad Harjumaa omavalitsuste liit valvekaamerates oli sisse äkitud ja seal oli mingisugune suvaline näitas mingit suvalist pilti ja need administraatorid ei saanud ligi ja siis perearsti keskus sai pihta lunavara ründega ja maksis sellest ka raha, et seda nad ise on tegelikult tunnistanud. Et toimub, aga see on kõik siukene jäämäe tipp, et väga palju me kindlasti ei tea. Et no. Telial on päris palju infot, mis nagu toimub, aga see on kõik siuke sensitiivne info, et me ei tohi sellega midagi teha, kui meil klient ei taha, on ju, et siis ikka see et siin on alati siukene nagu see libe tee, kus peal nagu käia, et nüüd võib-olla seda käsitleda nagu müügi võimalusel on sellele kliendile on nagu ei ole päris. Siis faktid samamoodi allikaks on see Riia küberturvalisuse raport. Ehk siis 600 000 on hinnanguliselt saanud Eesti ettevõtte kahju. Ja iga nädalaselt oli kahju kusagil 10-20 000 eurot, et siis noh, nii-öelda ettevõtte pidi oma nagu nii-öelda kukrut kergendama sellise summa võrra ja see oli keskmiselt iga nädal midagi sellist juhtus. Ja need ettevõtted, kes olid, need ei olnud mingisugused kindlad nagu tüüpi, et seal ei olnud mingisugust nagu mustrit, et selle tõi ka Riia välja, et ei olnud, et need on, ma ei tea, ühe nagu valdkonna ettevõtted, et keegi nüüd on otsustanud nagu rünnata mingi kindlad tüüpi ettevõtted erinevad, aga jah, enamasti oli, kas oli siis töötaja nõrklüli või siis oli mingisugune seade võrgus, mis oli vananenud kas seal püsivaraga või mida iganes, et noh, mingi selline teada oleva nagu nõrkuse ära kasutamine. Keegi otsib auke ja kuskilt leiab. Noh, see on suhteliselt loogiline, et ehk siis kui on midagi juhtunud, siis käibe langus, kui sul on mingid veebisaidid sellega seotud, inimesed ei saa ühendust, siis ega see käibe ei kasva selle tõttu. Ja see on ka toodud raportis välja, et siukene keskmine ettevõtte hakkab tegutsema alles siis, kui on juba midagi toimunud. Et noh, nii-öelda enne võetakse ikkagi pigem ollakse nagu riskialdis, et noh, mis nüüd minuga ikka juhtub, et noh, tegelikult peaks nagu mõtlema niimoodi, et nii-öelda, et mitte, et kui palju minu andmed on väärt kellegile teisele, vaid palju minu andmed on väärt mulle endale, et kui nendega midagi juhtub. Väike pilt ka Teliest, ehk siis noh, nii-öelda meie infosüsteem näitab, noh, nii-öelda kust kohast tulevad meie pihta ründed Telia ja kui ettevõtte, aga siin on noh, ootuslikult siin on sellised need tumedamad alad, kust poolt tuleb kõige rohkem ründeid, on need, kus asuvad suurte pilve pakkuvate andmekeskused, et see võib olla väga selline midagi uut siin selles pildis ei ole, et need Hiina on selline tavaline kahtlusalune ja siis ka USA's on palju andmekeskuseid, kui siis nagu kasutatakse neid pilveteenuseid selleks, et neid ründeid algatada, et jääks võimalikult vähe jälgi maha. Siin on kryptoviirusest, et ma kindlasti võib-olla olete sellised pilte näinud, et see kryptoviirus krypteerib ära arvutis oleva info ja siis ütleb, et nüüd on sul paha lugu, et kui sul on see viirus tõrje on käinud üle näiteks ja on selle eemaldanud selle viiruse, siis sul on andmed
ka sinu jaoks kadunud, et siis sa pead hakkama tegema mingisugust koostööd, kas nende küberpätidega, et neid tagasi saada või siis sul on endal olemas turvakoopia ja unustad ära selle ja taastad uuesti ja lähed oma eluga edasi, aga kindlasti on mingisugune töö on natuke ikkagi nagu häiritud. Ja kõige olem siis, kui ei ole turvakoopiat ja hakkad maksma, no siis no, sul ei ole mingit kindlust, et nad ei tule uuesti tagasi ja see on siuke küberväetidele nagu raha andmine on siukene pigem no, et pigem kanna see kahju ja ole nagu enne läbi mõelnud, et mida sa teed, kui sul kui nagu sinuga siuke asi juhtub. Siis on siin mõned näited õngitsemisest. Ehk siis see on järjest kasvav trend ja et ehk siis no nii-öelda töötaja saab kirju sellised, mis tale nagu tunduvad täiesti legitiimsed, et nad tulevad nagu teiselt kolleegilt või mingit koostööpartnerilt, kellega tegelikult pidev suhtlus käibki. Et ja kui sa oled nagu, kui sul ei ole süsteeme, mis need on eelnevalt kinni püüdnud, kui sa seda nagu noh, nii-öelda tähelepanelikult ei vaata neid kirju, siis sa võid saada pettuse ohvriks, et seda nimetatakse ka need CEO kirjad, ehk siis kui ta nagu ettevõtte juht saadab finantsjuhile, et kuskile mingid ülekandeid ja siis noh, kuidagi see tuleb nagu halval ajal, et kiire ka, et siis noh, et ei jõua süveneda ja nagu mis hästi palju üldse seda ütleme, seda tüüpi nagu rünnete puhul on see, et kui sa kasutad seda nutiseadet, siis sul need aadressid ja need kõik on nagu no, pool nagu peidetud, et sa ei näe seal seda kõike, et sa ei jõua tegelikult süveneda, sul on no, nimi on õige ja siis vaatad, aha, kõik see, noh, nii-öelda no, selline tegevus on igapäevane tegevus ja siis satudki ohvriks. Ja siis muidugi neid sextortion kirju, et see siin käib nagu kuidas öelda lainetena, et saad kirja, et sinu nagu veebikaamerast on siin nagu jälgitud, et siis siin on meil head nagu abivahendid selle vastu, et kui et siis seda nagu välistada, et no, tavaliselt on tegemist sellise mass nagu õngitsemiseks, saadetakse kirju, maksa natukene bitcoine või ja siis ma ei avalda sinu kohta materjali. Ma ei tea, mis iganes salvestused seal on, mingid koosolekud, mida on no, jäänud peale, mida sa ei tahaks, et satub midagi intiimset, mida iganes. Et üldiselt teli ja teab, mis toimub, et siis kui me räägime näiteks meie viirusetõrje teenuses, mis meil on eset, siis see 13 000 siukest väga konkreetset ohtu on tuvastu. Need on nagu andmed ühes kuus. DDoS-rünnakuid on umbes 100, mis on ettevõtete pihta kaasa arvatud me ise. Siis pidevalt on umbes 3000 kuni 5000 turvaaukudega seadet meie võrgus. Siis teli ja siis nagu see meilisüsteem blokib 4 miljonit kirja enne seda spämmi kontrolli, ehk siis see on juba noh, kohe näha, et see on mingi täielik jama, et ta ei jõua üldsegi kuskilt meie nagu võrku. Ja 2,5 miljonit kirja võetakse päevas vastu ja nendest siis nagu siis järelkontrolli käigus blokeeriti 150 000 ja spämmi läks veel omakorda nagu täiendava kontrolliga 200 000. Et siin noh, vahel juhtub niimoodi, et need reeglid on liiga karmid, et läheb ka mingit olulist infot kaduma, et siis me siin sellega tegeleme. Meil näiteks ühe koostööpartneriga, kes tahab meile ürituste kutseid saata ja ta ei saa seda järjekindlalt juba teha aastaid, sest et me blokeerime kõik ära kogu aega, aga me saime nüüd just eelmädal saime jälile, et see oli
tegelikult tema nagu meiliserveris oli üks parameeter valesti seadistatud ja see tingis selle, et nad no, ise süüdi, aga jah, kuidagi jube kaua aega võttis, et selleni jõuda. Et vahel see nagu, aga muidugi hinnanguliselt ongi, et enamus nagu maailmas liikuvast meililiiklusest on tegelikult mingi crap, seal midagi mõistlikku ei ole. Kas te siis teadvitate neid, kelle on ebaturvalised kondid üles? Kuna, jah, teavitame küll. Siit küsiti saalist, ma nüüd Tartule siis kordan, et küsiti saalist, et kas me teavitame kliente, kui meil on, avastame võrgust ebaturvaliselt konfigureeritud seadmest, siis jah, me teavitame. Ja me teavitame ka need, kui meil on, kui näiteks kliendid pöörduvad, et neil on mingisugune, noh, nad on tunne, et nad on mingisuguse rünnaku ohvriks, et nad pöörduvad meie poole, meil on olemas logid, et me siis teeme nende klientidega koostud, et saada aru, mis neil seal tegelikult juhtus. Ja peamised küberohud on siis mis, et kõige levinum on siis pahavara või siis kurivara, ehk siis selle eesmärk on arvutis sees olles sealt mingisugust infot saata või siis ta on noh, nii-öelda nagu uute käskude ootel, et sealt kaudu algatada mingisuguseid teisi rünnakuid. Ransomwareist oli juba juttu, ehk siis see on siis seda tüüpi nagu rünnake, et mille eesmärk on saada kliendilt raha ja selleks ta siis peab nagu midagi talle tegema kurja ja siis mida ta ise saab pärast ainult taastada, et siis nagu taastada endine olukord kliendi jaoks. Phishing oli need, seda tüüpi kirjad nagu oli juba, ma juba siin eelnevalt näitasin, aga siin on neid phishingu liike on tegelikult mitmeid, et selline, üks on selline nagu kahuriga tulistamine ja siis lootuses midagi saada, siis on selline liik nagu spear phishing, ehk siis on nagu spear vist on vist nagu oda, et sa saad nagu ikkagi päris nagu täpselt saad pihta, mida sa tahad saada. Noh, nii-öelda, ehk siis noh, mida sa tahad rünnata. Ja siis on veel on selline termin nagu vaalapüük. Ehk siis ja siis nagu vaala all siis mõeldakse siukest eriti tähtsat nagu tegelast, näiteks ettevõtte juhti, sealt siis tuleb see termin nagu vaalapüük, et siis noh, nii-öelda tema on mõjukas isik ja siis tema noh, nii-öelda tema seda igapäeva tööd järgi tehe või igapäevast kirjavahetust järgi tehes siis saada ettevõttelt mingisugust raha kätte. Ehk siis need, no, et see eeldab, et sa oled teinud korraliku eeltöö, et sa teed võib-olla seda tegeled sotsiaalse manipuleerimisega, mis on üks siin nendest liikidest ja sa no, sa oled saanud sinna nagu ettevõtte sisse, sul on seal mõned arvutid, mis siis nagu on nakatatud, nad jälgivad seda võrgu meililiiklust, kuidas seal see tavapärane suhtlus käib ja siis alles ta ründab ja see nagu rünne paistab välja selline, et ta noh, et ongi nagu tavaline töö. Ja langetakse ohvriks ja on jälle tekitatud ettevõttele kahju. Siis kunagi ei saa kui öelda, elimineerida seda siseringi ohtu, ehk siis mõni töötaja, kes on pahataatlik, kes ei ole võib-olla töötingimustega rahul või mida iganes, et siis hakkab nagu infot sealt ettevõttest kaasa võtma, lekitama teistele, võib-olla noh, nii-öelda teeb veel koostööd mingite pätidega, et toob sinna mingid nakatatud mälupulki või midagi sellist. Ja siis DDoS, ehk siis see DDoS on, ta ei ole nagu protsentidiliselt, ta ei ole väga, väga suur, aga tema mõju võib olla päris nagu halb.
ettevõttele, et tõmbab nagu süsteemid maha mõneks ajaks. Ja peamised ründevektorid on siis e-mail, kust kaudu tuleb kõige rohkem sisse. Noh, see on ka, kuna e-mail on, peetakse tänapäeval veel ärikriitiliseks infosüsteemiks, väga palju äriliselt olulist infot liigub e-maili teel, siis ta on ikkagi meie nagu kõigile igapäeva töös väga oluline. Veeb, ehk meie nagu veebi saidid ei saaks nakatatud, siis juba siin oli mainitud, et mobiilid, see järjest rohkem need on, muutub ründevektorid, sest et sealt kaudu saab juba sisse ettevõtete infosüsteemid. Enne kui see oli lihtsalt, et sa said helistada seal uudiseid vaadata, et siis olid seal ainult nagu personaalsed andmed, nüüd on seal kõik ettevõtte jaoks tegelikult tundlik info. Arvutid muidugi pilverakendused, et pilvede puhul on üldse see, et väga paljudel on nagu selline mõtlemine, et pilv on midagi sellist, et see pilve pakkuja ise vastutab turvalisuse eest. Tegelikkuses on see siukene 50-50 nagu koostöö, et see pilvepakkuja vastutab selle eest, et see pilv oleks ise püsti ja et oleks nagu töökorras, aga ta ei vastuta reeglina kliendi andmete eest pilves. Et see on siukene oluline nüüd, näiteks Office 365 puhul on ka, et ta küll Microsoft vastutab selle eest, et need andmed sult ei läheks sealt, et neid andmed või neid sinu meile seal ei saaks nagu rünnata, aga ta ei vastuta nende nii-öelda säilimise eest, et seal on mingisugune piir, mida ta garanteerib ja sealt edasi nagu backupid on tegelikult ettevõtte enda kohustus teha kuskile teise kohta, ta võib teha sinna sama kuskile Microsofti, aga on olnud juhtumeid, kus nagu postkaistide kaupa infot on sealt ära kanunud ja see tegelikult ei lähe, või, tähendab, see ei ole siis lepingu tingimuste nagu rikkumine, et seda ta ei ole isegi lubanud. Siis muidugi kontori andmekeskused, et tänapäevased kontorid nagu meie kas või Telia kontor, siin on väga palju igast andureid, IoT asju, wifi, purke, mida iganes, et need on kõik siuksed ka rünnatavad, kui nad ei ole turvaliselt konfigureeritud ja muidugi kõik see, mis on ettevõtte andmekeskuses, et kas ta on siis ettevõtte enda andmekeskuses või siis näiteks Telia andmekeskuses või siis pilvest juba oli juttu. Et andmekeskuses on väga palju andmeid ja see on alati siuke nagu magus koht, kuhu tahaks sisse saada, aga see peab olema hästi kaitstud. Ja küberründe puhul on hästi oluline see, et siis üks on see, mis on ennetustöö, millest me juba siin rääksime, et sul on teada olevad rünnakute vastu, sa peaksid olema kindlasti kaitstud, et see on tegelikult vähi, mida sa saad teha. Et sul on kõik süsteemid on up to date, patchitud, et nad ei oleks liiga vanad, kõik driverid, kõik, mis seal saab olla, oleks nii nagu on best practice ette näeb. Ja siis sealt edasi, et kui rünne pääseb sellest läbi, et siis sa peaksid olema nagu saama aru, et sa oled praegu rünnaku all. Ja siis sa pead olema nii-öelda enda jaoks läbi mõelnud, mida sa teed siis pärast rünnakut, et sa nagu tead, millised süsteemid sul said pihta, mis on sinu nagu plaan, kuidas sa taastad, et nii-öelda see peaks olema kõik läbi mõeldud, et sinna on olemas erinevaid nagu tooteid ja teenuseid, mis seda kõike võimaldab, aga siin on ka väga palju ettevõttel endal teha, et on ikkagi korralikult läbi mõeldud selline kriisi nagu senaarium, kui midagi juhtub, et siis mis sa teed? Rünnak, tõmmad kõik välja, vaad, kas on, ma ei tea, krüptoviirused, siis
mitte ei hakka maksma, vaid hakkad taastama ja kõik, kõik selline. Et, et noh, siin on väga palju ettevõttel endal ära teha, aga see saab teha ka koostöös siis nagu teenuse pakku, et see kõik nagu läbi mõelda, kuidas see mõistlikult toimuks. Ja siis mina võtaks oma osa siin kohal mõne lause kokku, et siin laguneb ära. Eks siis Telia teab, kuidas mõistlikult asemel ettevõttes küberturvalisust tagada. Me teeme seda enda jaoks ja me ka pidevalt areneme. Et see on, nagu oli öeldud, et see on ikka pidev protsess. Meie protsessidele ja meie andmekeskustele on omistatud ISO 27001 sertifikaat, mis on päris karm sertifikaat ja selle nagu saamine ei ole lihtne. Me vastame, et kui on mõni ettevõte, kes nagu tahab, kellel, et teenuse pakkuja peaks ette näitama standardid enne, kui ta tema juurde tuleb, siis meil on need ette näidata. Meil on turvalised teenused ja lahendused. Me teame üldiselt, mis võrgus toimub. Ja me oskame klientidega suhelda, et aru saada, kuidas temal küberturvalisusega olukord on ja koos nagu välja mõelda plaani, kuidas seda saaks parendada, kui seal on mingid probleeme. Ja selle turvalisuse üks nurgakivisid on ka turvaline võrk, millest me nüüd hakkamegi rääkima. Et mina siin kohal lõpetan, juhatan sisse oma kolleegi Edgar Runge, kes on meie andmeside valdkonna juht ja ta räägib teile, kuidas võiks olla ettevõtte võrk korraldatud, et ta oleks